Felly, croeso ato ni, fi di Rhys Mwyn, dwi'n di drafod archeoleg efo chi. A'r cwestiwn cyntaf ydy, beth yw archeoleg? Mae'r cwestiwn. A fyswn i'n dadlau mae olion materol dyn. Be mae dyn wedi adael ar ôl ar neu yn y dirwedd. A mae yna ddau beth yn does amlwg. Gwrthrycha, y pethau na da ni wedi adael ar ôl, a mae coins neu llestri pridd yn caniatáu ni roed cyfnod, weithiau dyddiad i rhywbeth. A wedyn yr ail elfen ydy olion adeiladau neu safleoedd. Allan o fod y waliau, ffosydd, cloddia. Wedyn, da ni'n defnyddio beth sydd o dan y pridd i ddehongli. Hwna di'r gair mawr, dehongli beth sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Ac ar y degau mae hyn yn gallu cydredeg efo hanes, lle mae yna ffynonellau ysgrifenedig. A troi yn eraill, wrth gwrs, os da ni'n mynd cyn y Rhufeiniaid, y cyfnod cyn hanesyddol, does am hanes. Felly, da ni'n llwyr ddibynnol yn y cyfnodau cynnar na cyn Crist ar archeoleg i wneud synwyr o beth sydd wedi digwydd. Be dwi am wneud efo chi ydy trafod gwaith cloddio nawson ni fy ymddirodolaeth archeolegol Gwynedd llynedd 2019. A dyn yn amlwg i bawb, does a ddim gwaith cloddio, sicr ddim gwaith cloddio cymunedol wedi digwydd eleni oherwydd Covid. Dyn ni'n cael golwg ar chwarel Pen y Bryn sydd yn Dorothea. Mae o'n rhan o chwareli Dyffryn Nanlle. Mis Mehefin, llynedd, oedden ni wedi gorffen erbyn yr amser yma rwan, llynedd. A mae hwn yn enghraifft da i chi o lle mae archeoleg ag hanes yn cydlifo. Achos mae yna ddogfennau sensors y cyfrifiad, mae yna lyniau yn bodoli, mae yna bethau mae pobl wedi sgwennu. Felly, byddwn ni'n cael golwg ar chwarel Pen y Bryn, mi oedd gennym ni ffynonellau ysgrifenedig hanesyddol, a falle beth oedd ddiddorol oedd gweld sut mae'r archeoleg, hynny yw pe da ni'n cloddio dan y pridd, sut mae be da ni'n ffendio neu ddarganfod yn cyd-fynd ar hanes. Oedd yn arbrawf bach diddorol. Mae yna lun ar y sgrin rwan o'r ardal lle fuon ni'n cloddio, ac mae hwnnw wedi i'w siedio'n lwyd tywyll, ynddi ar ochr dde y llun yma yna. A mi newch chi weld hefyd ar wylod yr adeiladwaith yn y cynllun, scheduled area. A be mae hynny'n olygu ydy fod cadw y corff sy'n gyfrifol am henebion yng Nghymru wedi gwneud yn siŵr does neb yn cael cloddio dinistrio newid unrhyw beth o fewn yr ardal sydd wedi i'w gofrestru, scheduled. Felly mae hwnna'n cael ei gadw ar gyfer y dyfodol. Wedyn, y syniad oedd arian prosiect gen cadw, a wedyn David Hopewell o Ymddirodolaeth Archeolegol Gwynedd yn meddwl lle fysa ni'n gallu defnyddio'r arian prosiect na, be fysa'n gwneud prosiect bach difyr. Ac yn sicr yng Ngwynedd, Eryri, llefydd fel Dyffryn Ogwen, Nant Peris, Dyffryn Nanlle, i lawr am Corris wrth gwrs, mae'r hanes chwarelyddol llechi yn ofnadwy o bwysig. A mae hwn yn reit diddorol, ddech chi bydda ni'n deud archeoleg, mae pobl yn meddwl am Rhufeiniaid a Celtiaid, ond wrth gwrs mae o'n gallu bod yn stwff diweddar iawn. Ac yn achos y chwareli llechi, mae'r prif dwf yn y 14th ganrif ar 15, o tua 1810 ymlaen, ac efallai'n dod i ben i ryw raddau ar ôl y Rhyfel Mawr, ac erbyn y 60au mae gymaint o llefydd mae wedi cael lawr neu dechrau'r 70au. Y ddiddorol iawn ym Mhen y Bryn, mae yna ffarm yna. Mae o'n hen ffarm, a ffarm sylweddol. Diolch yn blasti, ond mae o'n adeilad neu tŷ sy'n ni'n alw'n dŷ nobl. Ac yn gysylltiedig
ar ffermdy, mi oedd yna adeiladau allanol, beidau a storfeydd. A beth sy'n ddifyr ym Mhen y Bryn ydy ar ôl iddyn nhw ddatblygu'r elfen y chwarel ar eu tir, maen nhw wedi newid defnydd yr outbuildings rwan, yr adeiladau allanol yma, i fod yn gartrefi i chwarelwyr. Wedyn yn y llun yn fan hyn, mae David Hopewell o GAT, Ymddiriedolaeth Archaeolegol Gwynedd, yn ei gap coch, a Dan Amor, fe na rai yn chi'n gyfarwydd efo Dan fel canwr pop Cymraeg. Mae Dan yn swyddog allgymorth hefo'r ymddiriedolaeth. A dyma ni yn mynd, mae hyn peth amser cyn y gwaith cloddio, awson ni allan i'r safle am reci bach i weld be di be. A dyn da chi'n gweld Dave yn edrych ar yr adeiladwaith, llyfr nodiadau gyda fo, ac un peth sy'n mynd i ddod yn amlwg wrth mi drafod Pen y Bryn rwan, gan fod yr adeiladau amaethyddol wedi newid y defnydd i fod yn gartrefi i chwarelwyr, da ni'n edrych ar adeiladau sawl cyfnod neu aml gyfnod, a mae hyn yn golygu cymleth, achos mae pobl wedi newid darna o'r adeilad. Felly oedd y trip bach yma, rai misoedd cyn i ni ddechrau cloddio, i ni drio gweld be di be. O'n i'n gyfrifol am y teithiau cerdded, y teithiau tywys o'r safle. Dyn un o'r pethau bach oedden ni'n neud ar y diwrnod yma oedd cerdded o'r maes parcio at y safle, amseru hynny, faint amser mewn di gymryd efo criw o ddwsin o bobl, rai yn cerdded fel geifr ar fynydd, lleill yn ara deg. Wedyn, mae'r busnes mae edrych o flaen llaw, cael rhyw syniad o flaen llaw, reit bwysig. Hwna. Dwi'n credu bod gennau rhywbeth yn dangos ar y sgrin yma, dwi'n mynd hollol siŵr yma'n cael ei blannu. Dwi'n mynd i symud ymlaen jyst rhag gofn, ac o'n i weld ystio yn clirio. Na ni, i symud yn ymlaen. Felly, mae yna lun o fan hyn, dwi'n credu sydd yn deud y cyfan, Mr Mwyn hefo gwen ar ei wyneb, a da ni'n gweld tal y mignedd yn y pellter ar yr ochr chwith uwch ben ym mhen ni. Felly, ar yr safle yma, da ni'n edrych i lawr drost dyffryn lle. A'r gwen, dwi'n credu, sydd yn adrodd cyfrola, mae rwy'n wrth i fod allan yn yr awyr iach ac yn darganfod hanes Cymru ynddo. Dyn, da chi'n gweld o dan yn rhaid i fan ein llechi ym mhobman. Rhan o'r gwaith yma yn Pen y Bryn, mae rai mi gyfadde, oedd clirio llechi. Oedd 'na lot iawn o waith, shifftio cerrig, a falle ddim gymaint o waith efo'r trywel. A ges i job ddiddorol o glirio yr ardd o flaen y bwthyn, neu un o'r bythynod. Oedd 'na rai eraill yn gweithio tu mewn yr adeilad. Dwi'n siŵr bod chi'n gofyn rwan be di'r archeoleg mewn gardd. A hyd yn oed mewn gardd, maen nhw wedi rhoi llechi bach ar ymyl y llwybr i'r tŷ. Maen nhw wedi rhoi sylfeini falle ar gyfer blodau. Ac nes i weld o'n brosiect diddorol iawn, archeoleg garddio mewn tyddyn chwarelwr yn y 4edd ganrif ar 15. Gwych. A cwestiwn mawr ddar ei godi, pawson ni i'r safle, be ddyn nhw ddeud oedd bod rhain yn barracks. Ond pan ni'n edrych ar y census, 4edd ganrif ar 15 rwan, o rwy'n yn gweld bod teuluoedd yn byw yna. Felly, yn wahanol i barracks Sir Fôn yn Chwarel Dinorwig, er enghraifft, lle oedd hogia Sir Fôn yn dod yna, aros am yr wythnos i weithio, a wedyn mynd adre ar y penwythnos, oedd y tai yma ym Mhen y Bryn yn gartre i deuluoedd. Ac yna rai gwragedd a plant yn aros yn y tai ar ôl i'r gŵr farw.
felly ar ôl i'r chwarelwr farw. A mi gwson ni drafodaeth ddifyr iawn be di'r gwahaniaeth rhwng barracks a chartre, ac fe rai ni ail feddwl y peth, nid barracks oedd rhain, ond tyddynod neu bythynod chwarelwyr, ond yn amlwg oedden nhw'n gweithio yn y chwarel. Byddwn ni'n clirio tu mewn i'r tai, da chi'n gweld lintel llechan hyfryd yma na lle tân, y crawia yma da ni'n galw nhw ar y llawr. Mae hwnna'n air yn dydi cyfarwydd iawn i bobl yn yr ardal chwarelyddol. Crawia ydi slaban weddol amrwd o lechan. A beth sy'n digwydd yma'n hyn, mae Dave Hopel eto a rhai o'r gwirfoddolwyr yn cofnodi beth sydd wedi cael ei glirio tu mewn i'r tŷ, cartre, bwthyn. Ac yn amlwg yn rhywle fel hyn, da chi'n gweld mae Dave yn eistedd ar wraidd coeden, coed yn tyfu yng nghanol yr adeiladau, ac y gwaith yma o gofnodi yn ofnadwy o bwysig. Da ni'n clirio, da ni'n recordio bob dim, da ni'n lluniau bob dim, cofnodi bob dim. Achos dyna'r pwrpas o'r archeoleg ydy bod ni'n deall beth sydd wedi digwydd. A mae Jeff y fan hyn yn hogyn drwg, un o'n ffrindiau mawr i, heb roed i het galed, oeddech chi fod i gael het galed tu mewn i'r adeilad. Ydyn, mae'n ambell un o'n ni, Jeff, fyna a Beaver sy'n gweithio fyny o hyd, wedi... Dwi'n mynd i ddweud hen arfer, ydym yn golygu bod ni fwy parod i dorri. Ambell i'r reol, hogyn drwg Jeff. Ond dyna'r broses yma'n hyn, bod ni'n cofnodi. Rwan ta, rhywbeth diddorol iawn, iawn, iawn. Da ni'n sôn am chwarel Pen y Bryn, Dyffryn. Mi fydd nifer yna chi'n gyfarwydd efo llyfr Gwenol Cyffel am lechi cerfiedig Dyffryn Ogwen. Ac yn ardal Bethesda, mae'r llefydd tân cerfiedig, mae pawb yn gwybod amdanyn nhw, maen nhw reit adnabyddus. Mae rai mi gyfaddau chydig iawn o sôn sydd wedi bod am lechi cerfiedig Dyffryn Nanlle. A mae'n heulu i o Garmel a Cilgwyn, jyst uwch ben Dyffryn Nanlle. A sgynna i ddim atgof o gwbl fel plentyn o unrhyw sôn neu gweld unrhyw beth fel hyn, y troella yma sydd ar y llechi uwch ben y lle tân. Ac yn wir chi, dyma ddarganfod, darn ydy hon wedi torri, ond heb os, darn o le tân yn Dyffryn Nanlle wedi'w gerfio. Felly dyna chi un canlyniad pwysig iawn o'r gwaith ma'n 2019, ydy ychwanegu at y llun rwan, at waith Cyffel a Dyffryn Ogwen, da ni rwan yn gallu deud, dyma ni, Dyffryn Nanlle, mae yna bethau tebyg yn digwydd. O'n i sôn am y ffaith bod yr adeiladwaith yma wedi cael ei newid dros y blynyddoedd. Ac os nwch chi edrych yn ofalus ar y llun yma, mae yna sawl cliw yn fan hyn. Y bwa yma uwch ben drws un o'r adeiladau allanol. Rwan, o'n i sôn bod Pen y Bryn yn ffarm nobl. Mae'r bwa yna yn dangos bod yna ofal a arian falle dim di mewn i adeiladu'r adeilad. Da chi ddim angen bwa addurniedig fel hyn, fod yn weddol amrwd. Mae dal yn fwa trawiadol. Da chi'm angen un o'r rheini ar adeilad ffarm go iawn. Felly mae'r ffaith bod yna yn dangos bod perchnogion Pen y Bryn chydig bach, statws uwch, bod nhw eisiau dangos bod nhw'n statws uwch, bod yna chydig bach o ofal a phensarniaeth yn perthyn, hyd yn oed i storfa fel hyn. A swn i'n tybio mae'r fynedfa wreiddiol yn weddol llydan, ella bod modd cael trol, ddech chi trol ar gyfer y gwair neu rhywbeth, i mewn i'r adeilad yma fel storfa. Wedyn, os nwch chi edrych yn ofalus ar yr ochr dde, o dan lle mae'r bwa'n gorffen, mae yna wal arall yn lleihau y fynedfa. Mae o'n codi fyny o dan y bwa. Felly dyna chi esiampl gwych
o addasu adeilad. Felly mae'r wal yn cael ei ychwanegu i blocio neu lleihau yr hen ddrws. Felly mae yna ddau gyfnod adeiladu yn fan yna'n syth, a mae rhaid bod y drws sy'n cau yr hen drws yn ddiweddarach. Dyna sut da ni'n rhesymu'r peth yn archeolegol. Os di rhywun yn adeiladu rhywbeth ar ben, neu ar draws, neu yn cau rhywbeth, mae rhaid bod y peth oedd yna gynt yn gynharach a'r peth sydd yn gau o yn ddiweddarach. Wedyn, ond mae gynllun gyda ni o'r cartrefi bach ma'r tyddynod bach ma. Felly, da ni yn sôn am adeiladau ffarm wedi'w addasu i fod yn gartrefi i'r chwarelwyr. Ac rhywbeth sydd byth yn digwydd yn y byd archeolegol. Ennog Pen y Bryn, John Pen y Bryn, dal o gwmpas. Wedyn o John yn dod i fyny'n ddyddiol, ac oedd o'n eistedd efo mi, ac o'n i'n dweud, John, dwi'n hapus i sgwrsio, ond mae rhaid mi gario ymlaen i weithio. Ond gwyddoch chi be, oedd gynno fo gymaint o wybodaeth. Ac oedd yna rai o'r waliau, dwi wedi rhifo nhw ar y llun, y sketch mae sgennau ar yr ochr chwith. Nwch chi weld 1, 3, 4, dwi'n yn siŵr lle mae 2 di mynd. O'n i'n gwneud nodiadau bach pan ni'n siarad hefo John Pen y Bryn. A mae'r llun ar y dde yn sketch bach o be oedd drws nesa i'r barracks. A da chi'n gweld cwt mochyn, shed storfa, tŷ bach. O John yn cofio achos oedd i'w eni a'i facyn Pen y Bryn. A dyn o'n i'n cerdded o gwmpas efo John yn mynd, rhaid, beth hwn, John? O, fan hyn oedd y moch. A beth hwn? Hwn oedd tŷ bach. Ac o'n i'n cael atebion. Ac yna sawl wal, rhywna dwi wedi rifo 1, 3, 4, yn waliau wedi cael ei rhoi yn erbyn y barracks neu'r tyddynod. Ac o'n i'n methu deall beth o'n nhw. O, mae'n ei synwyr, oeddech chi'n gweld bod nhw wedi cael ei adeiladu yn erbyn y wal. Ac o'n i'n dweud o John, asgwm dan, John, dwi'n methu gwneud pen a chynffon o'r waliau yma. Be di'r rhain? A ddech chi ateb John, oedd o'n glasu'r ateb. Fy nhad gododd nhw yn y 50au i gadw'r moch i mewn. Felly o'n i'n iawn o ran yr archeoleg, o'n i wedi gweld bod na addasu pellach wedi digwydd o'r adeiladwaith yma, methu deall pam. John efo'r ateb yna i gadw'r moch i mewn. Petai hynna wedi digwydd yn y cyfnod Rhufeinig, fysa ni rioed i datrys hynny. A wedyn, y peth ola diddorol ym Mhen y Bryn, pen craig oedd enw y safle'n wreiddiol, a mae'r barracks wedi'w adeiladu ar y graig. Mae'r graig yn codi i'r wyneb mewn sawl lle yna. Ac oedd yr disgyblion ysgol wedi cael gwaith o glirio rhai o'r clirio'r mwsogl oedden nhw, oedd ar rhai o'r creigiau naturiol yma. Fyswn nhw hyd i dylla tanio, tylla magnelau, neu magnela, rock cannons yn Saesneg. Dyna di'r ddau dwll efo'r dŵr yn nhw. A da chi'n gweld y rhych rhwngthyn nhw. Be oedden nhw'n wneud yn bennaf cyfnod Jubilee Victoria rhan fwyaf yn nhw. Tanio nhw efo pwdwr du. Ac os ydych chi'n amseru y peth yn iawn, tyllu'r tylla pellter o'i gilydd, oeddech chi'n gallu cael yr ffrwydron i ganu bang, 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 sy'n eisiau mi wneud dim mwy. Oedden nhw'n gallu tanio God Save the Queen. Mae rhain ddigon cyffredin eto'r cerrig magnela yma yn yr ardaloedd chwarelyddol. Ond nhw'ch chi sylwi i'r dde o'r twll, graffiti di ond, mae yna I fawr yna hefo llinell trwyddo fo. Capital I efo llinell trwyddo fo. Ac yn ddoddoniol iawn, ar ei hwpl ar ein gychwyn sôn bod nhw wedi ffendio rhyw graffiti'n perthyn i rhyw cult. O neb roedd i clywed am y cult yma yn Nyffryn Nanlle. A nes I ddeud, fyddwch chi be dwi'n gwybod o'r teulu. Mae I efo llinell trwyddo fo ydy'r hen ffordd o sgwennu J. Oedd brawd i'n haid yn John Richard
Thomas. Ac J i fawr efo llinell yn hi. Oedd ar ei garreg fedd. Wedyn, eto'n ddifyr iawn ym Mhen y Bryn, o'n i'n gallu ateb cwestiwn archeolegol trwy brofiad teuluol. Os da chi'n gweld yr I, capital I na efo llinell yn y canol, yr hen J ydi o. Sam J yn y wyddor Gymraeg, wrth gwrs, dim jam yn Gymraeg. Oeddan ni'n gofyn y cwestiwn os oedd rhain yn unigryw i ddyffryn Nanlle, ond erbyn rwan, maen nhw dros y lle i gyd, mae Hopewell di ffendio rai yn y Ffryn Ogwen. Munud mae rhywun yn cychwyn edrych amdanyn nhw, da chi'n gweld mwy a mwy ohonyn nhw. Dyna fo John Richard Thomas, brawd fy nhaid, a'i garreg fach o fanna, da chi'n gweld yr I, John Richard Thomas. Dyna sut o'n i'n gallu profi be oedd yr I, sy'n ar garreg yna i mewn i Pen y Bryn. Rhaid, dwi'n gwybod pwy di John Richard Thomas, dyma fo i garreg o, a dyna sut oedd o'n sillafu neu sgwennu y J. Wedyn, y tystiolaeth yn profi rhywbeth. A da ni hefyd yn gwybod pwy di John Richard Thomas, oedd gyda fo caliper ar ei coes glec oedden nhw'n dweud, ac oedd o'n gweithio yn chwarel Penrhyn. A digwydd bod, da ni'n eglwys St Thomas yma, yn hen eglwys Groeslon, jyst i'r de o'r llewn o Gaernarfon, a dyma ni eto postyn giat, darllen Bryn Naidr, Bryn Naidr, a I. Felly mae yna Evan William Jones neu rhywbeth yn fan yna. Enghraifft arall, munud mae rhywun yn cychwyn ffendio'r I, J yma, maen nhw'n bob man. Digwydd bod yn hel mwy'r dion o'n i fan hyn, mae hen eglwys Croeslon St Thomas y le da mwy'r dion. Nes dy wraig yn gweld yr I yma. Jyst i brofi pwy ydw i, eisiau mynd yn ôl, Cilgwyn, lle mae'n heulu I yn hannu, a dim mae'r chap yn y canol efo'r het gowboi a'r jacket wen, fo ydy'n ewythr Edwin i, brawd arall i'n had. Mae John Richard Thomas ail o'r chwith a'r gwylod yn y cap, efo'i goes glec, a mae yna rhywun efo dwylo ar ei frest ar yr ochr dde rhes gefn, ail o'r dde ar y rhes gefn, efo mwstash bach yn dal i frest fel hyn, fod i ail wraig, ail wr fy nain. Ail wr fy nain. Felly oedd o'n braf gweithio yn Pen y Bryn, achos o gyda'i gysylltiad teuluol, nid ar chwarel benodol, ond ar ardal. Prosiect difyr iawn. Newid cyfnod yn llwyr, prosiect arall llynedd oedd Bryngair Dinas Dinlle, i'r gorllewin o Gaernarfon. Mae be fysa ni'n alw'n Fryngair Geltaidd, neu yn Fryngair Frodorol, sef ni oedd yn byw yna, yn y cyfnod oes yr Haearn ac yn wir y cyfnod Rhufeinig. Ond nid y Rhufeiniad fydda yna, ond y Celtiaid, y bobl, y llwyth lleol, yr Ordoviciaid mae'n siŵr yma'n hyn. A beth sy'n digwydd yn Dinas Dinlle ydy, mae yna erydu arfordirol, da chi'n gweld o flaen y llun, mae'r clogwyni'n a'n disgyn i'r môr yn flynyddol, ac yn raddol bach, mae'r Fryngair yn diflannu. Wedyn oedd y prosiect llynedd, prosiect rhwng gymaint o gyrff o'r enw Cherish, yn edrych ar effeithiau erydu arfordirol. Dyn oedd o'n esgus bach reit da i ni gael golwg ar Fryngair Dinas Dinlle. A dyma ni wrthi yn cloddio, gwirfoddolwyr yn cydod i gael cyfle i gloddio, sydd o hyd yn fendigedig. Ac o dan y tywod, beth sy'n digwydd ar y top, yn ogystal â talpia'n disgyn i'r môr, mae'r tywod yn chwythu hefyd. Mae yna rhyw fedr bron o dywod yn eistedd ar ben yr Archaeoleg. A dyn, da chi'n gweld y fan hyn, mae'r llun ar y dde cyn y llun ar y chwith. Hynny yw, yn gynharach yn y broses archeolegol. Mae'r trwps y fan hyn yn clirio'r tywod
a'r pridd, a maen nhw'n dod i lawr i sylfaen wal cwt crwn. Ac oedd y Celtiaid bob amser yn byw mewn cytiau crynion. Da ni'n deud ar lafar cytiau'r Gwyddelod, ond dydyn nhw ddim yn Wyddelig o gwbl. Maen nhw'n frodorol. Oedd y Celtiaid i gyd yn byw mewn cytiau crynion. Oes am byd Gwyddelig penodol amdanyn nhw. Dio ddim yn dyst o mewn fidon am byd felly, just felly oedd hi. Y rheol bob amser ydy Rhufeiniaid mewn adeiladau sgwar a ffetrial, y Celtiaid mewn adeiladau crwn. A dyn, beth yn ddifyr fan hyn oedd maint y sylfaeni. Maen nhw'n fawr. Sa chi'n cyfaru rhain efo'r cytiau crynion ar ben Tre'r Ceiri er enghraifft, llawer mwy. Ac o'n i'n tynnu coes, mae eisiau chydig bach o hiwmor pan ydych chi'n gweithio fan hyn y llefydd ma'n y gwynt ar glaw, os di'r sylfaeni mor fawr, yn joc i ydych chi wedi darganfod cartre y chief, ynde? Pennaeth y llwyth yn byw yn ei dŷ crand ym Mhryngau'r Dinas Dinlle. Ac mod i'n tynnu coes, mae o hefyd yn bosib. A wedyn, eto mae llun o Dave Hopewell. Dave oedd yn gyfrifol am Dinas Dinlle hefyd. Os am pwynt gwneud hyn, oni bai bod ni'n trosglwyddo'r wybodaeth i'r gymuned leol, i'r gymuned ehangach, i ymwelwyr o Japan os dyn nhw'n digwydd taro heibio, i bawb. Felly, rhan o'r peth ydy bod ni'n trio dysgu am yn hanes, trio dysgu am y lle, wedyn yn rhannu'r gwybodaeth. A mae'r ymddiriedolaeth Archaeolegol Gwynedd yn cyhoeddi bob dim, mae'r adroddiadau ar ei gwefan nhw ar-lein, a wedyn yn rôl i yn aml iawn ydy'r teithio tywys, a mae yna lun hyfryd yn fan hyn, da ni'n edrych draw am yr eifl a llun yn dydan. Torfeidd gwson ni, dwi'n trio cofio ar y diwrnod agored, dwi'n credu mi wneud 6 taith, 5 neu 6 taith, un ar ôl y llall, a tua 30 o bobl ar bob taith. Ac oedd Hopewell wrthi, ac oedd Toby Driver o'r Comisiwn Brenhinol hefyd wrthi. A dwi'n credu ni gael dros 400 o bobl. Dyn o'n i'n tueddu gymryd y criwiau Cymraeg, o'n i jyst yn gweiddi, pawb sy'n eisiau taith yn Gymraeg, dewch rwan. A chys i ddim lle 6 na paned rhwng 10 y bore a 4 y prawn, oedd hi just yn solid. Ond mae hwnna'n broblem dda i gael, ydy bod y diddordeb yna. Os am archeoleg heb ni gael cipolwg ar y Rhufeiniaid, mae gen i 2 beth i grybwyll efo chi sydd yn ddiddorol. Hen safle ysgol Pendalar yn Arfon, a mae yna sôn am ddatblygu y safle. Be ni wedi glywed bod nhw'n sôn am cael pods, fel nhw'n gartrefi bach i y digartre, dwi'n credu. Felly, gwson ni'n gyrru mewn i'r safle i archwilio, deud y gwir yn achos Pendalar, beth sydd ar ôl. Achos mae'n ysgol di bod yna, beth sydd ar ôl. A o ran cyd-destun, da ni'n edrych i lawr ar Gaernarfon, Afon Menai, Cilfor Menai i'r gogledd orllewin yma hyn, da chi'n gweld y castell, Afon Saint neu Afon Seiont i'r gorllewin o'r castell. Mae Afon Cadnant yn dod allan yn doc Victoria, da ni'n gweld Afon Cadnant rwan achos mae mewn culvert, a reit yng nghanol y llun, y sgwarin yna, ydy'r gair Rhufeinig Segontium. Mae sefydlu yn y flwyddyn 77 oed Crist. Segontium oedd prif ganolfan weinyddol y Rhufeiniaid yn ngogledd orllewin Cymru, a maen nhw'na tan 383, 393, da ni'n sôn am gyfnod Maxen wledig wedyn yn arwain yr milwyr Rhufeinig allan o Gymru. Felly mae ysgol Pendalar reit ar gyrion y gair, lle mae'r coed ochr ucha'r gair fan yna. Dyna sydd fysa'r gair di edrych. Lleoliad yn bwysig y fan hyn, achos oedd Afon Saint, Seiont, Cilfor Menai a'r Afon Cadnant yn cynnig lloches o'r môr mawr a modd i gludo milwyr nwydda mewn llonga. Felly mae'r lleoliad ar
aber y ddwy afon saint y cadnant ger afon Menai yn egluro pan bod Sygontium a Chastell Edward y cyntaf lle maen nhw. Rhaid deud yn aml iawn, os da chi'n edrych o'r lôn wen, sôn am Kate Roberts rwan, mynd am dro ar y lôn wen uwch ben Rhos Gatfan, ac edrych i lawr ar Gaernarfon, da chi'n gweld Castell Bach, da chi'n gweld Twtsil, da chi'n gweld y ddwy afon a'r Bennau, a da chi'n deall yn iawn pam bod y Rhufeiniaid, y Normaniaid a'r Saeson wedi dewis Caernarfon fel lleoliad. A nôl at y gwaith, fyddai'n aml iawn, nid eleni, cofiwch, yn tywys teithiau, tywys Rhufeinig y Caernarfon, dyma ni'n Sygontium, a bob amser yn trio rhoi y cyd-destun o le, cyd-destun hanesyddol a daearyddol. Dyma'r gwaith ar safle Pendalar, ardal fawr iawn, eang iawn wedi cael ei agor. Lle da ni fan hyn ydy mae'r ffordd i fyny o Gaernarfon am Sygontium. Hwna oedd lle fysa'r tai. A deud y gwir, sa'r ffordd Rufeinig o Sygontium yn dod lawr trwy gerddi'r tai. A wedyn, lle da ni fan hyn yn Pendalar, os liciwch chi, da ni yn ardd gefn neu buarth cefn y tai oedd tu allan y gair ar hyd y ffordd Rufeinig o'r gair. Gobeithio bod hynna'n neud sens. Felly, da ni'n cloddio y iard gefn. Tu cefn rhes y dau ar hyd y ffordd. Felly, cwestiwn da, be da ni'n debygol o weld yn y iard gefn? Da ni ddim yn mynd i ffendio'r ffordd, achos da ni tu cefn y ffordd. Da ni ddim yn mynd i ffendio'r tai, achos da ni tu cefn y tai. A fel da chi'n gweld o'r lluniau yma, mae yna gyfuniad y fan hyn o gerrig sy'n perthyn i'r Rhufeiniaid, llun ar chwith, a'r brics, a'r sylfaeni concrit, llun ar y dde, sy'n perthyn i ysgol Pendalar. Felly, cwestiwn mawr, faint mae'r ysgol wedi ddinistrio ar y rolion Rhufeinig, neu faint y rolion Rhufeinig sydd ar ôl. Ac y ddifyr iawn, mi oedd na bethau ar ôl ym Pendalar ar y chwith, ac o'n i'n cyfeirio'n gynharach at Beaver, un o'r regulars pan ni'n cloddio bob haf yn y trowsus melyn, gafodd Beaver hyd i ffynon, neb yn gwybod am y ffynon o'r blaen. Darganfyddiad newydd, ac wrth gwrs, mae'n ei synwyr dydy mae'r ffynon yn mynd i fod yn y buarth cefn, nid ar y ffordd, a nid yn eich tu chi. A wedyn, ar y dde, ar y diwrnod ola, Hopewell yn gofyn i mi sy'n ni'n rhoi help llaw iddo fo ar y patches coch a du yma. A be da ni weld o fan'na ydy rhywbeth sydd wedi llosgi. Mae'r clai ar y dde wedi llosgi. Ac os newch chi edrych yn ofalus ar y llun ar y dde, mae yna ddau gylch bach o glai. A be di rhain ydy o dyna neu popdau o bosib, ond dwi'n ama allan o fod yn bopdau ar gyfer bara, neu yn o dyna bach, a mae'r stwff du yna yn sbwriel sydd wedi dod allan o'r broses llosgi, just wrth geg yr o dyna. Mae yna ddau odyn o fan hyn. Dwi'n yn siŵr iawn, dwi'n gweld chydig bach rhy fawr i fod yn o dyna popdau bara, lle sy'n nhw wedi pobi bara. Ond mae'n bosib. Ond dwi'n yn siŵr o ran o dyna diwydiannol, chos o'n i'n darna fetal yna, felly dwi'n yn siŵr, da ni byth yn siŵr pryd da ni'n cyhyddo'r peth yma. Ond dyna chi ddau enghraifft, ffynon ar o dyna neu popdau bach yma, da ni'n ddarganfod yn y iard gefn. Llestri pridd Rhufeinig yn bob man, be da ni'n alw'n llestri Samion, pe da chi'n ffendio rhain, da chi'n gwybod. Cannoedd ar gannoedd o'n nhw, ym mhob man. Dwi am gloi y sgwrs efo'r safle olaf i ni gloddio llynedd 2019, a da ni sôn am dinas yn Llanfairfechan. Llun ar y chwith lle mae'r holl gerrig, mae yna fringair ar y topia, mae yna dinas, mae'n fringair Celtaidd. Ond ar y llethra, yn Neolithic oes y cerrig, oedd pobl yn hel cerrig i greu bwyell.
Mae gennym ni ffatri fwyell neolithig oes y cerrig. A mae'r un garreg i'w chael drosodd am graig lwyd Penmaen Mawr sydd yn safle enwog. Ond be da ni'n weld rwan ydy bod yr holl greigiau yna ar ochr ddwyreiniol y carnedda, neu gogledd ddwyreiniol y carnedda, yn frith o'r cerrig yma oedd yn addas ar gyfer creu bwyell tua 5,000 o flynyddoedd yn ôl. A dyn y prosiect oedd be da ni'n alw'n test pits. Oeddan ni'n gwneud tylla bach medr sgwar ac yn trio gweld faint o ddarna o fwyell oeddan ni'n gael, fwyell oeddan ni'n gael. Dyn, da chi'n gweld yn llun ar y dde, mae Tracy yn y melyn hefo'i GPS yn cyfnodi yn union lle mae bob twll. A George Smith, un o'r archeolegwyr gorau yn y byd, yn y trowsus combats o'na ar het wen, tynnu lluniau. Felly, da ni'n ôl i'r broses yma gofnodi bob dim. Unwaith eto, Mr Mwyn, da chi'n gweld cysondeb y fan hyn, bob amser, gwynt a glaw. Mi o hyd yn gwenu. Dwi wrth y modd, y dyddiau gorau, pan mae rwy'n allan yn cloddio. Dyn be da ni'n neud yn tylla bach metr sgwar, a dyn hefo'r gogor bach gwyrdd yma, sifio'r pridd fel bod ni'n ffendio unrhyw ddarna. A beth yn digwydd i fyny fan hyn, oeddan nhw'n ffendio cerrig addas i greu bwyell, nifer bwyell unigol. A dyn oeddan nhw'n torri nhw'n fras ar ochr y mynydd i gael gwared ar rybys, a wedyn mynd â bras fwyell yn ôl i'r fferm yn yr iseldir y rhywle i'w trin nhw a'i llyfnhau nhw. Dyn y gair Saesneg, sa chi'n edrych ar Google neu rhywbeth am hyn i gyd, ydy oedden nhw'n creu rough-outs. Rough-outs. Wedyn, mwy na lai yr un lluniau eto, da chi'n gweld ar y dde bod i'n lyb yna. Da ni yn mynd trwy bob un darn y bridd oedd yn cael ei godi o'r twll yn ofalus a ffendio darna mawr a bach. Yr darna bach mae'r chippings, flakes maen nhw'n cael ei galw, oedd yn dod y rhydd wrth iddyn nhw greu y rough-outs. A wedyn, pwysig iawn y llun yma rwan, ar y chwith, credwch neu beidio, nid bwyell, ond darn o flake. Felly dyma sydd wedi dod cael ei gnocio fy carreg arall o ddar lwmpyn y graig i greu y fwyell. Yn y llaw ar y chwith, mae'r llinella yna, maen nhw'n concave yn dydyn. Be da ni'n alw'n bulb y percussion ar y top. Pe da chi'n taro carreg, mae o fel carreg ymdi ddŵr, mae yna ripple yna. A da chi'n gweld y llinella yma ar bulb bach. A mae hynny'n dyst bob amser bod y garreg wedi cael ei chnocio gan ddyn. Felly flake ar y chwith, darn gwych ynddo, ac ar y dde, darn dyma chi rough-out, bwyell. Rhyfedd bod hwnna wedi cael ei gadael ar ôl. Achos diolch yn gwneud synwyr na chdi, os dyn nhw wedi bod yn chwilio am fwyell bras, so nhw wedi mynd ar hyn i adref yn nhw, dyn swn i'n tybio, pan da ni'n ffendio rhywbeth fel hyn ar y safle, bod na nam yn y garreg, a bod nhw wedi ffaflu di, ar ôl gwneud gwaith sylweddoli, a di'r garreg ddim digon da. Ond be fysa nhw'n neud, y llun ar y dde, so nhw'n mynd â carreg fel hyn adre i'r ffarm, a mae siŵr sa taid neu'r meibion neu rhywbeth yn gorfod polisio, llyfnhau y garreg wedyn i greu bwyell. Eto'r un proses, mae bob dim yn cael ei gofnodi. Mae'r ffyn mesur yna yn fedr, yn amlwg, sgwarin o fedr, a wedyn mae'r bwrdd du bach na fy'r rhifa. Mae G yn golygu gat, a mae o'n rhif y prosiect 2495, a wedyn TP14 test pit 4. Mae yna gofnod a llun o bob dim. John Roberts, y Parc Cenedlaethol sy'n tynnu'r llun, a'n rhywel bach i sy'n y canol. Dyn dwi wedi gorffen y twll o fan yna, achos dwi wedi hitio'r clai naturiol, sef y tir fysa nhw wedi bod yn eistedd arno fo 5,000 o flynyddoedd yn ôl.
A da ni yn dod i ben yn fan hyn, y ffordd dda o orffen. Newch chi nabod y cymeriad ar y chwith, ffarmwr enwog iawn ynddo, Rhys Mwyn Jones, Ari dir oeddan ni'n cloddio. A mae Gareth yn keen iawn dydy ar y cyfryngau cymdeithasol. A ddari Gareth ofyn i mi wneud fideo bach iddo fo. A ddari ofyn yn ddifrifol iawn, Rhys, be da chi'n neud yn fan hyn? Ac oedd o'n disgwyl ateb am archeoleg. A ddedais i, wel Gareth, dwi wedi dod i fyny i Tyn Llwyfan i'r ffarm i gael showbiz tips gen Gareth Wyn Jones ac yna chwerthin mawr. A pa well ffordd i gloi. Oedden ni fyny ar ochr y mynydd yn y gwynt a glaw. Ydych chi'n gweld Tracy a fi yna yn y cwt bwyd y fan hyn yn cael cinio. Paned o de a sandwich. A mae hynny'n cadw rwy'n i fynd wedyn am gwploria yn y prawn. Bendigedig. Dim beth ydych chi wedi weld y fan hyn rhwng Pen y Bryn, Sygontium, fan hyn dinas Llanfairfechan a dinas Dinlle wrth gwrs. Yr amrywiaeth o safleoedd fuon ni'n archwilio llynedd. Mae rai mi ddweud, does am un cyfnod yn well a'r llall, maen nhw gyd yn ddifyr yn ei ffyrdd. Nes i wirioneddol fwynhau y gwaith yn dinas y test pits Neolithic o hwnnw dda. Ond wedyn, oedd Pen y Bryn hefo'r cysylltiad teuluol na, efo'r chwarelin yn Nyffryn, Nanlle. A di rwy'n byth yn gwybod, ydych chi, tra fyddai fyw, gai gyfle i fynd yn ôl i Pen y Bryn. A does am sicrwydd o hynny. Dim ar rwy'n yn trysori y profiad, y brawd a'r chwaer garwch da ni'n gael allan. Maen nhw ddyddiad da iawn. A dwi'n gobeithio yn y cyflwyniad yma rwan bod rwy'n just wedi cyffwrdd ar pam fod archeoleg yn bwysig, pam fod archeoleg yn berthnasol. Dyna ni, a diolch yn fawr iawn i chi am wrando.